makosana tikakutsimikizireni kunena kuti mboma mwavuta osati masewera akufuna agwire ma ghost workers komanso ndekuti anthu onse amene alibe zilolezo zonena kuti no azigwirira ntchito koma ndekuti analembedwatu ntchito mpaka nakumadya masalale ndeta akuti mukhala audit koma kamba kuti audit yonse nde chaniso zimenezo kufufuza bwinobwino unalembedwa ntchito motani kalata yako ili kutino kodino zinakhala motani ayi tifotokoze bwinobwino kuti kodino zikhala motani chabwino mulembi wamkulu makamaka ku ofesi ya president komanso cabinet Justin Saidi komanso nda Shadrack na Malomba amayankhulana ndatola nkhani makamaka kufotokozera kunena kuti akutitu iwo apanga chilinganizo kuchoka kuboma kuti no agwire ma ghost workers onse anthu amene iwo alibe zowayeneleza kuti azigwira ntchito mboma koma anazikuti agwira ntchito enawo alibe mapepala komanso enawo ndoti ndi ma ghost basi anangoyikapo chidzina cha munthu koma munthu samagwira ntchito kulibeko zinthu ngati zimenezozo ndakuti chomwe atachite ndichonena kuti kuyamba pa 9 December 2025 uno kukafika pa 6 February 2026 ndekuti adzitana no munthu wina aliyense kwina kuli kosetu kaya ndikundiunozangani maphunziro azitana kani mphunzitsi wina aliyense bwera kuno tiye mapepala ako ali kuti awa ejeni yako ili kuti okay kalata yako imene alembedwera ntchito nditi ndi okay tuone sure basi ngati zipita uli bwinobwino achonga iwe amene alephere kupita kumene koko akunena kuti zimenezo zingotanthauza zonena kuti no adula salary yake munthu yosadzilandiranso salary ndekuti basi ntchito ikhala yaumapo nangati nganene chani munthu akudulira salary sindekuti basi ntchito yaumaponso pamenepo koma kuti zimene atachite ndi zimenezozo funso kumakamba zonena kuti kodi target yeniyeni ndi chani akunena kuti no akaoneka bwinobwino oti ndizonena kuti no ndrama zambiri zikuthera kulipira masalale anthu ndipo no mmene akuti ndramazo zakwera kwambiri kunena kuti no anthu fe tikapereka msonkho kunena kuti makamaka Shadrack na Malomba mafotokoza atu tikapereka msonkho ifeyo ngati amalawi 100 kwacha ina iliyonse 38 kwacha yokumakalipira ndekuti no antchito mboma ndekuti patsala pene padzakaya ndi 60 chani si 60 patsala ndekuti 62 kwacha so 62 kwacha ijayi ikaoneno ikagule mankhwala ipange zonoti konze misewu ipange si ugwiro lompang'ono pomwe zikutanthauza zonena kuti ndrama zambiri zikuthera kulipira anthu ogwira ntchito mboma ndi akufuna afufuze kuti chifukwa chani chiwerengero cha anthu ogwira ntchito mboma chakwera chonchi akuti makamaka kuyamba mu chaka cha 2022 kumadzafika ndekuti no chaka chinochi cha 2025 ndetu kukwera kwa chiwerengero cha anthu ogwira ntchito mboma konkonena kuti no ukhoza kukhala kwabwinobwino ngati sikukukhudza ndrama zimene boma likuononga komano akunena kuti poyambapo mu 2022 ndekuti boma limaononga ndrama zomakwana 400 billion 400 chakuti billion kulipira anthu ogwira ntchito amenewo koma pano tsopano boma likuononga ndrama zomakwana 1 chakuti trillion osatinso kunena kuti billion yayi 1 chakuti trillion osati kupanga kukwera ndi times 2 yokha komano kumakwera ndekuti mwina ndika times 3 nde ndrama zambiri zikuonongedwa kulipira anthu ogwira ntchito ndafuna kufufuze bwinobwino kuti ogwira ntchito ndi ndani osati kuti afuna achotse ntchito koma adziwe kuti kodi izi ndrama zizomapitadi kwa anthu ogwira ntchito kapena mwina mwake anayika momwina anthu ochuluka kwambiri onena kuti ndi ma ghost workers anthu amene no iwo si anthu iyayi bwana wina wake anangolemba basi system kuipanga system kuti pazionetsa ngati pala anthu 5 amene akugwira ntchito pamenepo ndere ndrama zonse zija zimakagwera mu akaunti yake afuna afufuze zimenezo kuti no achonsezo wina aliyense amene alembedwa ntchito ndekuti akuti apititse tu ayikatu zinthu zambiri akuti apititse ID yake chanzika akuyenera apititse ndekuti no letter of appointment kalata imene ya ntchito atalembedwa ntchito komanso ndekuti apititse ma certificate ake onse komanso akuyenera ndekuti apititse amene ali ngati maziphunzitsi manesi akuyenera apititse ma license awo amene akhale ndi ma license ndi ngati maziphunzitsi munakalembese muyenera mukalembese kuti mukhale ndi ma license cholinga chonena kuti no mukapitise kumeneko fa kuti amene sazapita kumeneko ndekuti yake yaumapo ndithudi zilipo tapapa pamene pavutire kwambiri mponena kuti
kodino anthu amene anang'amba makalata oti nakuti takulembani ntchito kuno chani aujeni takulembani ntchito kwakuti kunoko pa tsiku lakuti ena makalata amene anang'amba ena anakagwiritsa ntchito ngati matishu amene uziathera bwanji mafunso ndi amene uziathera bwanji ndikhulupirira kuti boma likhalabe nde kuti mwina mwake ndi ma provision ena othandizira kunena kuti no ngati munthu akapanga show up kuonetsa mapepala ake ndi zina zoterozo mwina akhoza kupanga track komanso zimakalata zija zikalembedwa ntchito ya masecretary amene momwe ndi kuti ndikuzisunga ali ndi zimakope ndi kuti mwina mmakompyuta chani akapanga check imene mukuwathandizira anthu ngati amenewo komano ndi idea yabwino kwambiri yotino ithandizire makamaka kungodziwa zonena kuti kodino ogwira ntchito mbomawo ndatino ndalamaso zopitadi kwa anthu kapena zimapita kwa maghost ena aketi zikatero ndikuti mwina mwake system ija ndikupeza kuti yakilinidwa bwinobwino ayi mmene monde mmene zikuyendera anthu amene akugwira ntchito mboma mwina sanakuuzeni kayanda abale anu komano ife anabwera odzatiuza kuti kwavuta mwina kuti tipitise makalata amene atilembera ntchito amwendata ya okay nde ngati sanakuuzeni muzoziona kuti ali pa pressure kwambiri makamaka amene mwina anataya zinthu ngati zimenezo amene mwina analowera pa window zikhalabe zovuta ena akebe ndithu ntchito zawo ziuma komabe I think anthu azikagwira ntchito ali ndi zowayenelezeti misonkho izipita kwa anthu amene pogwira ntchito matuzuta anthu zowayeneleza ali nazo hayi mmene mwane zilili inu mukuiona bwanji imeneyi abwiraso ndi ina apa mukhozoruza maganizo anu mu comment section koma ndekuti kumatuza molemezanso maganizo anzathu akuti